Mister Konte. N ka bo wo le fo le kaŋ saayiŋ saayiŋ, n na suwo kono maanoo banta, jaboo banta, tuloo banta. Saayiŋ n ka bo wo le fo le kaŋ, anduŋ a ko a be office le kono, a be daamiŋ, a buloo mutariŋ baake, a te funti la noo. N ko m batu ŋa naa i taa puru i ye m maakoyi domandiŋ na, ŋa taa maanoo saŋ aniŋ tuloo niŋ jaboo. Muŋ na, fo ite niŋ i la brother maŋ baluwo service kalama? Muŋ service? Baluwo service. Niŋ i la fooroŋ teŋ, n maŋ wo kalama. Muŋ na, a fo i la brother ye ko, a be taa la internetoo le to, a ye a baa search la wo le to, baluwo.com. Niŋ a ye wo search jee, a appoo ɲiŋ a be a download la a la telefonoo le to. A be sandiroo ke la niŋ wo le. A be siiriŋ a la officeoo kono daamiŋ, a maŋ jari puru a ye taa bank ka kodoo kii. A be siiriŋ officeoo kono daamiŋ to, ite be message soto i la telefonoo kono. I la bitikoo be Gambia daa wo daa, bitikoo be a bee le to. I si taa noo daa wo daa, i ye taa fenkoo taa wo to. Wo dammaa? Wo dammaa. I ye a loŋ baluwo service naata moolu dahaa. Ŋa taa ɲoo la, i be kampi jaŋ, n na brother, n ka a call. Ŋa taa ɲoo la. Ayo, kontu dahaa. Baluwo service, dinkiraa la jamfoo, wo maŋ ke n na koleyaa kuwo ti. Baluwo service si ali deemaa noo, ka a je ko ali ye domorifeŋolu saŋ ali la dimbaayaa moolu ye, aniŋ ali la kanuntewolu, waatoo bee la, aniŋ waati sutuŋ fanaŋ kono. Baluwo service la dinkiraalu, aniŋ i la dookuuɲoolu, i be bankoo karoo bee to, kabiriŋ Kartong fo Koina. Niŋ ali lafita ka kuu koteŋ soto Baluwo service la kuwolu to, ali i komandi telephone line la minnu buka 9400213, 7694319, walla 3192870. Walla hani kabi, ali taa internetoo to, ali ye i la kuwolu jiibee www.baluwo.com. Gamcel data, now even better. Enjoy 20% extra data on all Gamcel data bundles. Buy 20 megabytes and get extra 4 megabytes. Buy 50 megabytes and get extra 10 megabytes. Buy 100 megabytes and get extra 20 megabytes. Any amount of Gamcel data bundle you buy, you will receive 20% extra data for free. Dial *302*data amount# or go to your Yaay Borom menu and choose your data bundle now. Gamcel data, it's fast, lasts longer and very reliable. Gamcel, Yaay Borom. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. A keta di? N be jaŋ ne, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, korita. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Haa, because n ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Haa, jaŋ ne mu Yona Forest de bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le to. Haa, biriŋ Koina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo Bolong dulaa bee to? 56 branches moo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi marawo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le, daa diimaa aniŋ domoroolu niŋ fanaŋ beteyaata. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo ye wo diyaata, haa. A felenta, a baraka baake. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka. Dimbaalu la domoroo, a ka tabi kutubuŋo le daa la. Aduŋ ɲiŋ kutubuŋo daa la, niŋ ali ye a moyi kaɲeleŋolu ɲiŋ kutubuŋo daa la, wo le ka kaɲeleŋolu bambandi. Kaatuŋ kaɲeleŋo niŋ a konoo maŋ faa, a buka bambaŋ. Ye kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu dulaa. Aye, kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. Kaye niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. A kayi niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu dulaa. Baluwo sooneyandiyaa dulaa, wo le mu kutubuŋo daa la ti. Niŋ kutubuŋo daa la, n kolu le be wo la bii yoo, dimbaalu be la baluu. Kutubuŋo daa la, dimbaalu be la baluu. I la kutubuŋo daa la, cosaanoolu niŋ aada kuwolu bee ka ke wo le to. Assalamu alaikum, mbaadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimila, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi koteke fanaŋ. Miŋ ye a loŋ ko waati wo waati ali ka na programoo juubee miŋ keta Kutubundaa ti, ka futa musoolu la naakoolu to, musoolu ka dookuwo dulaa dulaa ka futa i ma bankoo karoo bee la. Bari bii, n fele ali ye Madina saatee kono, ka futa musoolu la fadoo kono, niŋ i ye kacaa soto. A be foloo kono teŋ, musoolu fele saayiŋ teŋ, i be jimbiriŋ, i ye dookuwo start, i be a kaŋ. Woto bii, nte faŋo bii, n be teema tej, n be dookuwo la bii, n naata maani feeroo la bii, n naata maani turoo la bii. Ka a je ko musoolu ka a ke noo ɲaadii, muŋ ne bataa kuwo ti. Koto fanaŋ, n na baadiŋ Lamin Fati, nte be microphone ɲaatiliŋo la, Ala baraka. Moto ka naa Fati la, moto ka naa le. Moto ka taa Fati la, moto ka naa le. Moto ka naa Fati la, moto ka naa le. Mu kare sobo. Moto ka naa Fatu la, moto ka naa le. Moto ka naa Fatu la, moto ka naa le. Aye, Sibo la janketo Mariama. Aye, Mariama. Sibo la janketo Mariama. Aye, Sibo la janketo Mariama. Aye, Mariama. Sibo la janketo Mariama. Aye, Sibo la janketo Mariama. Aye, Mariama. Sibo la janketo Mariama. Moto ka naa Fati la, moto ka naa le. Moto ka naa Fati la, moto ka naa le. Moto ka naa Sila la, moto ka naa le. Moto ka naa Sila la, moto ka naa le. Moto ka naa Mbemba la, moto ka naa le. Moto ka naa Mbemba la, moto ka naa le. Moto ka naa Mbemba la, moto ka naa le. Nte ka a fo n ye ko Sali Baji, bari moolu ye n loŋ Baluuta le. Baluuta? A be Baluuta. Mu kaɲaleŋo le ti. Muŋ ye n ke kaɲaleŋo ti? Wo loŋ kabiriŋ n futuuta daal, bii n si a fo sanji 5. Ala maŋ n so diŋo la. Wo le ye a tinna i ye n kaɲaleyaa puru Ala la deemaaroo kamma, muŋ be a tinna fo Ala si n fanaŋ so konoto diŋo la. Yoo, Baluuta, a fele ŋa i tara fadoo kono jaŋ, i be dookuwo la. Muŋ ne a la bataa kuwo ti jaŋ, aduŋ dookuwo fanaŋ be ɲaamiŋ, maanaam dookuwo fanaŋ be ɲaadii le jaŋ, ɲiŋ temboo miŋ to? Bataa kuwo kay a be jaŋ ne. I si a saatee i te a baŋ na. Parce que ntelu la bataa kuwo foloo foloo mu niisoo le ti. Jaŋ ka naakoo doo le, niisoolu muka soŋ. I ka naa le, i ye i la dulaa yari, niŋ i pareeta, i ye a bee soo, i ye a tutu, niŋ i pareeta, niŋ i taata suwo kono, i ka a moyi le, hani niŋ i be kontoŋ le, i ka i kooli le ka a fo i ye ko niisoolu be wuloo kono. Duŋ hani wo kontoŋo faŋ, i muka a domo noo i konoo ye faa. I ka a bula naŋ ne, i ye naa, i ye niisoolu la tiɲaaroo je. Duŋ suuta tili i ye a loŋ niisoolu be jaŋ ne. Ntelu niŋ n bota suwo kono, kabiriŋ somondaa n dunta ɲiŋ wuloo kono fo fitiroo. Feŋ wo feŋ te niisoolu. Nte foloo foloo n na jaŋ, nte le foloo ka patansee tutuu jaŋ. Bari n be patansee tutuu la doroŋ, a be diŋ na. Niisoolu le ka naa naŋ. A saamoo niŋ n naata, n ka a tara le niisoolu ye n na patansee bee tiɲaa. Niŋ n naata faŋ, hani doo bi jee faŋ, hani jiiboŋo n muka a ke noo, wolu naŋ ka tiɲaa wuloo kono, n muka jiibondiroo ke noo. Feŋ wo feŋ te niikuyaa kamma. Aniŋ bataa kuwo fanaŋ doo fanaŋ fulanjaŋo, wo loŋ baliŋo ti. Jiyo ka duŋ n na dulaa to le. Jiyo doo bi jee, niŋ waamoo semboo warata, i ka a je le jiyo ye n na baliŋo kuntu, a ye duŋ naŋ n na naakoo to. Koo jiyo niŋ a dunta naakoo kono, a ka fiifeŋo tiɲaa le, a ka bankoo fanaŋ tiɲaa, n ko i ye jaŋ je le, ŋa kakumba le dookuu jaŋ. Koo le ye a bee tiɲaa, hani n na kakumba maŋ feŋ ke noo. A maŋ taa noo. Aniŋ baalu. Jaŋ bataa kuwo, musoolu be bataa kuwo to jaŋ to le. Bataa kuu baa faŋo. Bii musoolu bii wolu le be i diŋolu la karambuŋ joo to. Itelu le be i la sinkiroo to. Duŋ niŋ musoo niŋ i taata wuloo kono, i ye naakoo dookuu, niisoolu dunta jee. I ye a moyi ite be i diŋo la karambuŋ joo ke noo la le baŋ? A koleyaata le. Musoolu be depansoo to, i be maanoo to. Duŋ saayiŋ keelu duŋ i be karafaajoo to, niŋ karafaajoo semboo maŋ wara, i ye a moyi kee be a bee noo la le baŋ? Kee be depansoo to, a be karambuŋ joo to. Niŋ wo karafaajoo maŋ ite la fenkoo samba noo, i ye a moyi musoo fanaŋ, fo musoo fanaŋ ye i deema. Duŋ musoolu la dookuwo deemari dulaa be muŋ to le, wo le wuloo kono ti. Niŋ i taata wuloo kono, i ye i la doo ke, niisoolu ye naa, i ye i la wo doo feŋo bee tiɲaa. I ye a loŋ wo fanaŋ a bataa warata le. Fuloolu bii niŋ i naata, i ka a je le ko niŋ i be jiiboŋo la, fuloo ka tara looriŋ ne a be i yoofii kaŋ, ka a jiibee fo i bi jee le. Doo bi jee i ka a naa le, i ka a je le faŋ i ye i la sansaŋo taa, i ye murubaa taa, i ye a sepu, i ye niisoolu kenkeŋ jee. N be Mansa daani la, a ye n maakoyi. Musoolu be bataariŋ wuloo kono le. N fanaŋ na toora kuwo, n fanaŋ be a daani la a la. A ye sabari, a ye a ke n ye Ala niŋ a la kiilaa ye. A ye n fanaŋ jiibee ɲiŋ wuloo kono jaŋ, kaali jaŋ. Musoolu bataa baata le. Musoolu bataata le. Niŋ n ko musoolu maŋ bataa, n be i neenee kaŋ. Musoolu be bataa kuu daa kaŋ jaŋ baa le ke. N ko i ye a je le saayiŋ ɲiŋ temboo tenti, niŋ i ye jaŋ tutuu tenti, i taata wuloo kono. I ka niisoolu bula naŋ jaŋ ne i ye naa. Ite ye i miira samaa tilikandi, ite be wuloo kono. I ye a moyi wo fanaŋ mu kayiroo le ti baŋ? I ye i la naakoo kanta. Niŋ i ye samaa doo ke fanaŋ, i ye i la maanoo tutuu fanaŋ, i ye a kanta. Wo fanaŋ teŋ kayiroo ti. Ite ye i miira i ko ŋa duŋ ŋa taa samaa doo la. Saayiŋ niŋ ite ye samaa doo ke, ite ye wo tutuu, ite be jikiriŋ ko suwo kono. Ŋa baaroo ke le, maanoo be wuloo kono. Niŋ i taata ka wo maanoo jiibee, i ye a tara niisoolu ye a bee kasaara. Maanoo daa be seeririŋ, maana booto kiliŋ wuli fula niŋ feŋ. Ite ye i miira, niŋ ite maŋ samaa doo ke, ite ye baluu wo fenkoo la ɲiŋ maani kono bootoo la. Kari wo kari, lookuŋ fula, lookuŋ fula, ite be maani bootoo saŋ na. Ite maŋ samaa doo ke, i be baluu noo la wo la ɲaadii le? A koleyaata le, n be i daani la. I ye n fanaŋ jiibee naŋ jaŋ, i ye n maakoyi deemaaroo la. Niŋ ŋa sansaŋo soto, i ye baliŋo dadaa n ye. Aniŋ koloŋ kuwo fanaŋ mu n na toora kuu baa le ti. Koloŋ, i ka koloŋo siŋ ne, parce que jaŋ keɲoo loŋ jaŋ ti. Dulaalu minnu ye beroo soto a maŋ siyaa. I be koloŋo siŋ na, i bi taa wuloo, i be seyi la doroŋ, jandi wulaaroo niŋ i naata i ka tara koloŋo bee boyita. Feŋ wo feŋ teŋ keɲoo. Niŋ i ye n maakoyi fanaŋ booholoo la. Wo fanaŋ mu n na soola kuu baa le ti, booholoo, jiyo. Niŋ i ye n maakoyi la, wo be diyaa la n ye baa le ke jiyo la ɲiŋ ti sansaŋo, baliŋo. Niŋ i ye n so wo la, a be kontaani na baa le ke. Ɲiŋ feŋ saboo loŋ n na bataa kuwo ti. Niŋ i ye n deemaa wo la, n be Ala tentu la wo la baa le. Haa. Ntolu la jaŋ fo koleyaa de, koleyaa baa, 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 wo le be laariŋ ntolu kaŋ jaŋ. N buka sii noo noo, n buka sii noo n diŋ ɲiŋ koleyaa kono. N ka dookuwo ke le kabiriŋ soomandaa fo tiloo ye boyi, n buka sii noo. I si taa suwo kono, i ko i be i foɲondi la, i te foɲondi noo la. I ko i be i sii noo la, i te sii noo noo la. I la hakiloo bee ka tara ɲiŋ wuloo kono. Nte faŋ ye muŋ je le, ɲinaŋ n kumbota jaŋ fo m maŋ a loŋ n be kumboo la ɲaamiŋ. Ŋa dookuwo ke le, ŋa tuturoo ke, wo tumoo n konoo be meŋ niŋ ko muŋ ne. N taata suwo kono, ŋa n laa, wo subaa wulita la i ko n ye i la niisoolu fele, i la dulaa bee labaŋ. N naata doo, n niŋ kumboo le naata. N naata fo faroo kono, ŋa n na dulaa je, n ko n be baayi la dookuwo la. I ko i kana pisaali, dookuwo ke. Aduŋ ntolu la jaŋ koleyaa, feŋ wo feŋ te, i sansaŋo ye ke 25,000, i be sansaŋo ke joo la wo la. Wo sansaŋo ye ko pour i ye dahaa, i buka dahaa noo. I ye taa suwo kono, i ko i be foɲondi, i te foɲondi, i tuloo bee be jaŋ. I buka feŋ ke noo suwo kono, ndi i la ɲiŋ dookuu feŋo ye muŋ ke jaŋ. Aduŋ ɲiŋ dookuu feŋo n ka muŋ ke jaŋ, wo le mu ntolu la nafaa ti, n na dimbayaa ti, n ka karamuŋo joo dindiŋo le walla, loncu bee, daasaŋo bee, n ka ɲiŋ bondi ɲiŋ jaŋ wuloo kono jaŋ. Niŋ n maŋ wo dookuwo ke, i ye a loŋ n te feŋ soto la. Nte fele ɲinaŋ hani feŋ maŋ wo le ke ndi n na ɲiŋ kono. Aduŋ ɲiŋ niisoo kabiriŋ ŋa fenkoo, ŋa n na katoo ke, pour ŋa dookuwo ke, pour ŋa kodoo soto, n maŋ a soto noo. N jifoofuta le, n maŋ naa muru n na wuloo kono, n na dindiŋo wolu le ye dookuwo ke jaŋ. Fo i ye fele i la sali feŋo soto noo. Niŋ wo nte hani i la dani koyi te wo soto la. Aduŋ ɲiŋ wuloo kono niŋ i ye a je moo be ŋati ŋati kabiriŋ soomandaa fo tiloo ye boyi. Pour dimbayaa la kuwo la. Wo le ye ntolu sii jaŋ. N be daaniriŋ mansakundaa pour i ye n maakoyi sansandiroo la koloŋo. Sansandiroo, wo le mu ntolu la koleyaa jaŋ ne. Jiyo n buka a soto a ɲaama. Niŋ i ye koloŋo siŋ, janniŋ tiloo be boyi la, i ye a tara a bee jurumata jee. I ye naa kotenke i ye a maarii dundi jee, kotenke wo fanaŋ mu kodoo le ti. Aduŋ kodoo a sotoo maŋ diyaa, i ko i be kodoo bondi la waati wo waati ka a ke wuloo kono, dindiŋolu be suwo kono, i be kumboo la, konkoo la. I be taa karamuŋ la ɲaamiŋ, i te a loŋ na i be a ke la ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna moolu ka bo la ɲiŋ wuloo kono. N lafita mansakundaa ye n maakoyi wuloo kono. Nte na Mandinka kaŋo maŋ seniyaa de. Bari niŋ i ye a fahaamu, i be a loŋ na n ka muŋ fo. Haa. Soomandaa tiliŋ n be furoo la. N lafita mansakundaa ye n maakoyi baake, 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 baake. N bataata le de. Tooɲaa bee, hani n diŋo ɲiŋ, niŋ i ye a je ŋa a sika naŋ wuloo kono jaŋ, bataa, wo le ye a tinna ŋa a sika naŋ jaŋ. Niŋ bataa nte, nte duŋ be sii la suwo kono fo tiloo ye boyi. Nte futa naŋ ɲiŋ wuloo kono. Kusanke na kusanke sanke ntaati tuyo ko ban. Nje wari je berege wala ko wa. Jira mbeno li fense. Ji fensoli ubu. Belenka beti tito rawli di falaf. Jira mbeno li bo. Banja, di jiram beno li titora li falaf. Dulai cenu yoy bo. Melam kajene kajen tu patatai. Bu kaka lanyum bo. Hani waf ku bajirit. Uli tonu mangu man jiram benoli. Jiram benoli. Jiram benoli sansange yonu mangu. Ji sabari wey masakundal ko ka laweru man jiram benoli. Haja ita sekaw tu bita bu yommi. Ji sabari man jiram benoli. Uli mono nyanu jakali jakali wa jembe kane bita boleli ube. Aw be ka kontani mu rok. Ujo uja bot be sinde nan pu lallom. Nu toku sibes man siriye tu. Wa siriye nya wa kanu kenu man siriye. Anu rek jake sibes. Han taransa ku wune ku seneriti. Di kone ji jamu jaji kena tenerimi. Ku jala ja kurinja han wafle ku seni. Njanjam. Melam, musisam. Musisam po mu kajine kajen si dula soleli. Sonu mangum mansakunda me ngon ne rambenoli. Kuni na tan tembe nya nye. Hani man ku jame nya man ku seka ku rege nya 50-50. Malege 50-50 bar 50-50 leto. Kuni ne uli ka rambeno. Ku sekak, ko ku walon ku nyilak. Ku nina, ko ku walon ku nina. Ku sekak, ku nyilak. Bare ku bajut. Kanja ku baj, pan ku kanuli. Bare ke bajete ko ku kammi uli bejo be bita mu rok. Man bi jak mu ngonu namor, mu ngonu jitun dimbaya. Jat aw bajut man kan anina na jojo ruko a bajut. Est-ce que aw bajatu pure mu nome bota te manay bang? Ku seka ko babe ka jupe nom si bota se te manay. Man ku jume lim se ku tayi. Bita pure. Kanja le bita, wallahi le ku baj. Nya, si be si kajirul ube kamunu rok. Bara purunjo jirambenoli ya sansange. Di jirambenoli wa jembe kane musisam taku mun nokenu bita boleli. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ul pu salu. Ul ko ka laweru. Ul ko ka laweru. Gi sabar we man jirambenoli. Mama Jaabi. Mama Jaabi. Yo, mama, folo bii ŋa a tara la fadoo kono jaŋ. I la keebaayaa be ɲaadii saayiŋ teŋ, aniŋ saayiŋ i ka naa naŋ fadoo kono? Muŋ ne keta? N na keebaayaa be ɲaadii, niŋ i ye a je n ka naa faroo kono, fo bataa de. Bayiri dindiŋolu be n bulu, n keemaa te jee, n dammaalu be suwo kono. N na dindiŋ doolu wolu maŋ meŋ baake. Yoo, bataa kamma la, n ka naa dookuwo la wuloo kono. N ka maanoo dookuu, n ka naakoo dookuu. Bari jaŋ na porobuleemoo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ ŋa naakoo dookuu, ninsoolu ka a bee domo n bulu la. Niŋ ŋa feŋ feŋ ke jaŋ, niŋ n ko n be n faŋ nafaa la a la, ninsoolu ye a bee tiɲaa. Bii de wo mu n na bataa daa ti baake. Haa, wo dulaa ke wo mu n na bataa daa ti baake, baake. Aniŋ n balaŋo fanaŋ, koo fanaŋ ŋa naa dati. Aduŋ ntelu dookuulaalu, ntelu la jikoo mu jaŋ ne ti. Niŋ koo naata, niŋ a ye jaŋ tiɲaa, a be ko hani bii n na jikoo be talaa la le, n na bataa daa be lafaa la le. Yoo, wo le mu niŋ n naata moo soto mennu be n maakoyi la, ntelu wo be duwaa la ali ye, n be ali daani la, fo Ala si dookuwo, fo Ala si barikoo ke a to. Nte too mu Sire Baaji le ti, wuluuta jaŋ ne, anduŋ kabiriŋ n wuluuta fo bii, n be ɲiŋ wuloo le kono Kaali jaŋ. N be dookuwo la. N ka naakoo ko, pataatoolu dookuu, n ka feŋolu bee le dookuu jaŋ, a jaati lem, a patansee, a menteŋ. Ŋa bo jee, ŋa duŋ maanoo kono, nduŋ saayiŋ n be tembe dulaa miŋ to, n fele n be duŋ kaŋ maanoo la karoo la. Haa. Ali ka pataatoo dookuu jaŋ aniŋ kuu jamaa, a pataatoo dookuu aniŋ maanoo dookuu be ɲaadii jaŋ, aduŋ naa la baa kaŋ, ali ka muŋ koleyaa kuulu soto jaŋ? Koleyaa kuwo foosu foosu wo lem niisoolu ti. Haa, n ka bataa niisoolu la, n ka bataa senoolu la fanaŋ. Niisoolu ka n batandi baake le, kaatu n ka sansaŋolu ke le, n ka kodoolu joo. Niŋ ŋa kodoo joo ŋa a baŋ, n ka bo jee, n ka tiiɲaŋ jaŋ ne fo fitiroo. Waati doo fitiroo faŋ n ka a sali jaŋ ne, ŋa seyi. Kuu nte fo niisoolu. Niŋ n taata ŋa n laa, niŋ n naata seyiloo ŋa a tara niisoolu ye n na sansaŋolu soo, ye duŋ, ye tiiɲaaroo ke. Silaŋ a ka munta ntolu wo la jaŋ tiiɲaŋo faŋo, a nafaa dooyaata le. Haa. Maani dookuwo fanaŋ bi jaŋ ne, ali ka maanoo dookuu ɲaadii? Maanoo, n ka pataatoo le bondi foloo. Niŋ ŋa pataatoo bondi, ŋa fantiŋolu taa, ŋa dulaalu janjaŋ, ŋa naa maanoo fanaŋ tutu. Tutoo duŋ, ali ka wo ke ɲaadii? Maani tutoo, n ka n buloo le taa ŋa a tutu. N ka a kuyufa, n ka santoolu le taa ŋa maanoo kuyufa. Niŋ n bota jee ŋa a wutu naŋ, ŋa duŋ faroolu kono ŋa a tutu. Haa. Wo tutoo kono, yaa tutoo semboo warata, a saabu a koleyaata. Wo tutoo kono, ali ka muŋ koleyaa kuwo soto tutoo faŋ kono, aniŋ ali be lafi la tutoo faŋ na siibaa ɲaadii le, because tutoo fanaŋ maŋ diyaa, i ye tu jimi le. Ali ka muŋ koleyaa kuwo soto wo to? Haa, n ka jimi le de, nduŋ n ka bataa le. Haa, n maŋ maakoyiri soto miŋ se n maakoyi noo puru ŋa dahaa jimoo la. Haa, bari n ka bataa le de. Kaatu waati doo niŋ i jimita, i kuŋo se kuliyaa, i tee se balaŋ, i siŋolu se balaŋ. Wo bee be n bulu jaŋ, bari n be wakiliriŋ a kaŋ. Haa, kaatu n maŋ maakoyilaa bundaa soto noo, n ka jimi wo le ɲaama, n ka n na dookuwo ke fo tiloo ye boyi, ŋa seyi, ŋa taa n laa. Bari niŋ i futata suwo kono, i buka lafi la i faŋ nafaa la. Bari niŋ fanoo keta, a ka munta i ye a konkoŋ i bala domandiŋ, i ye muru naŋ koteke. Haa. Koleyaa kuwo, a be lafi la muŋ bataa kuwo le la, because ali naa ko deemaa, a be lafi la muŋ deemaa kuwo le, ye ali deemaa jaŋ, because jaŋ n si a fo ŋa a moyi ali soota sansaŋo la kuu jamaa le jaŋ, ali be lafi la muŋ deemaa kuwo le, ye ali deemaa wo la. Ntolu deemaaroo jaŋ, first first n na bataa bundaa be daamiŋ, wo le mu sansaŋo ti. Puru niisoolu. Kaatu musoo ye boyi i la suwo kono, ye naa ye sii wuloo kono, fo tiloo ye boyi. Ye muruŋ suwo kono, niisoo ye duŋ. A ye i la feŋolu bee tiɲaa. Ye muru naŋ koteke, ye jamboo ɲini koteke, ye a loo koteke. Wo de, wo jaahaloo be m bulu baake. Niŋ a bota jee, ka naa fanaŋ n ka m buloo le taa, n ka dulaalu soo niŋ m buloo la, n ka m buloo le taa fanaŋ ŋa jimi, ŋa dookuwo ke. Niŋ m bataata ŋa seyi. Haa. Mansakundaa ye, aniŋ fanna kafoolu, minnu ye a loŋ ko deemaa kafoo. I be muŋ ne konkaŋ na fo la i ye? M be miŋ fo la mansakundaa ye, wo le mu n lafita i ye n deemaa. Kaatu m be daamiŋ silaŋ, m bataata m maŋ sii noo. Anduŋ n na suturoo fanaŋ be ɲiŋ wulaŋ ne kono. Musu wo musu be i la suwo kono, ɲiŋ wuloo kono wo le mu n na suturoo ti. N na suturoo niŋ i ye a je m maŋ keelu batandi baake, ɲiŋ wuloo kono le mu. Bari niŋ a tara n fanaŋ maŋ a kata noo ŋa sii ɲiŋ wulaŋ kono, n niŋ keelu m be fo la ɲoo kooma domandiŋ de. A be koleyaa la le de, bari ɲiŋ wuloo kono, ŋa a korosi ɲaa wo ɲaa, wo le ye ntolu fanaŋ maakoyi. Wo le niŋ n fanoo keta doroŋ, hani i bataata, i ka naa le i ye sii ɲiŋ wulaŋ kono. Haa. Haa, a bota jee fanaŋ koloŋolu la karoo la. Haa, n na maafandoolu bi jee, wolu keta keɲoo doroŋ ne ti. I be koloŋo sinna ko bii i bi taa, janniŋ i bi naa doroŋ, i be a tara la koloŋo ɲiŋ boyita. I buka jiyo soto noo a ɲaama, i ye i la feŋolu boŋ. Wo fanaŋ bataa doo le ti, kaatu i be jiyo bii la koloŋo to domandiŋ doroŋ, koloŋo ye jaa. Niŋ a jaata doroŋ, i bi taa sii la, i ye muruŋ naŋ koteke. I be koloŋ sinnaalu joo la. Miŋ se wuli fula faŋo sii koloŋ kiliŋo, i se duŋ noo wo la, kaatu i ye i miira moo ko i ye ko 400. I ye wo joo, i ye bo jee koteke koloŋo domandiŋ doroŋ a ye boyi. A ye muruŋ naŋ koteke a ye bula jee. Janniŋ ite la fiiri feŋo be a fo la bii m be a bondi la. Niŋ i ye wo ceki ɲoo kaŋ, hani wuli fuloo a ka lafi le a sii la. Ntolu bataata le de. Haa, n lafita mansakundaa ye n maakoyi, m bataata le. Musoolu bataata, n te sii noo la suwo kono, bari m bataata le. Haa. M bi jaŋ alhamdulillahi, fo niŋ bataa de. N na bataa kuwo mu muŋ ne ti foloo foloo, n niŋ baa teema, niisoolu ka duŋ ne, i ka n na fiifeŋolu tiɲaa. Tiɲaaroo miŋ ye a loŋ ko a saŋarata. Hani i ye i la jamboo tutu, niŋ i naata i si a tara niisoolu ye a tiɲaa. Miŋ ye i miira kakumba paketoo be seeririŋ ɲaameŋ, i ye a saŋ 500, wo 700, i ye a fii fo a ye fali, i ye a jambandi fo a bee ye beteyaa, niŋ i ye i koo dii doroŋ, niisoolu ye naa i ye a ɲimi. Anduŋ kakumba a nene maŋ, niŋ i ye a ɲimi, niisoolu ye a ɲimi, a buka soroŋ noo, i ye a ɲimi ɲaameŋ doroŋ a banta le, i loosita i la wo kodoo la. Yoo, wo bataa kuwo be laariŋ n kaŋ, aniŋ n niŋ baa teema fanaŋ, koo ka duŋ naŋ n kaŋ ne. Anduŋ Gambiya musoolu, moo bee ye a loŋ ne musu to kee, bataa miŋ be laariŋ musoo kaŋ, a te laariŋ kee kaŋ. Yoo, niŋ kee, musu wo musu, i ye a je i diŋo karanta, niŋ i maŋ i tee siti, i diŋo te karaŋ na. I diŋo keta feŋ wo feŋ ti, musoo le be a ke la. Hani bukoo, niŋ i foota a la, niŋ musoo maŋ a saŋ, kee buka a saŋ noo a diŋo ye. Feŋ moo saabu fo koleyaa miŋ be Gambiya, m be bataariŋ ne, bataa ɲaa siye ɲaama. Biriŋ santo, a kuncaa maari, a pataati dookuu, i ye jaatoo ke daa wo daa, i la kati foloo, fulanjaŋo niŋ i si a loŋ ko niisoolu be i la dulaa bee tee la le, i ye a ɲimi. Aniŋ koloŋo, niŋ i ye koloŋo siŋ, i ye koloŋo siŋ 700, i ye bo jee doroŋ, koloŋo ye boyi. Nte foloo foloo n na koloŋ hayinaŋ jana simenti koloŋo, ŋa moo joo a siŋ n ye. A ye a siŋ fo a pareeta, n naata moo joo a ye muuloo bulandi jee. N faŋo la ŋa muuloo yoroŋ na, n niŋ n diŋolu ye koloŋo muulu. Ŋa koloŋ muululaa joo 700. Aniŋ ŋa joo, miŋ joo fo 400, a ye a siŋ a maŋ kiliŋ. M be bataariŋ baake le. Ɲiŋ Madina riŋ sansaŋ kono, sako ntolu la ɲiŋ kaali. Bataa be n kaŋ, ɲaa siye be ɲaama, bataa m maŋ a daŋ dulaa loŋ. Niŋ i bota suwo kono, biriŋ somandaa, i te seyi la fo fitiroo. I be siiriŋ wuloo kono, i maŋ i la koridaa kalaŋo loŋ. Wo bataa be laariŋ n kaŋ, m be bataariŋ baake le. M maŋ daha niŋ mansakundaa se m maakoyi noo, ɲaa siye ɲaama, i ye m maakoyi. Kaatu bataa be laariŋ n kaŋ ne. M be kansuloo kontoŋ na, m be a jayi la, ate miŋ ye ɲiŋ sii m ma jaŋ. Ala maa fanaŋ ye a mendi, Ala ye a mendi a la dimbaalu ɲaato, Ala ye a mendi, Ala ye jawolu kori a la. Ala maa Allahu Taala Mansoo, Ala maa Ala ye Jibiriŋ kampawolo ndeŋ daa kunto, a la taa niŋ naa Mansoo la fondinsireyaa kamma, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Mansata Baaji. Bara karasa kay fu ñalanda muten. Jam jam. Yo. Ingi sankene ña. Kuñila wankuragum. Wafa Baje. Bugala bu kala kala dole. Le musisam, musisam kajen kajen bita. Sibesi. Uli kwakudu bugala bo. Le fukarai. Le tullarai. Ndu a sekula tuŋo nu fintori bit be kerenku e be. A sekaw la taŋo na fintori bit a be kajom. Uli bu gal bu cila kabiri sobay. Yoku bi fitire. Uli ko kari bi tabu be mu lakoya. Bar hani wo si kus fule le ku le ku si be si fukara le tu jam. U jala jabu suba riw le jawli buruden. Nene bu gala banu lami babe bu jakut. Le si jamenas. Fulera lu balong te e jamene manje e jamene. Mofa na mofa mu say mi mofa mu say yat ana tango na ak koke jamene la. Bara fu jamaf. Papa Seka popu manno jar bita no manno sinde pour mo no mo gi sutura da tay. Ku ñila këram bu nge ku seka ku cile. A ñila o nanja ñe. A kanja e be lopitana seka je be bu gala be lopitane. O mana finte sinde. Yo to ku ŋolanta ku bala fa uli. Ku manta ku boteni uli, komi sankeni ku jola. Ku ŋolanta ku boteni uli. Manta mu ŋola ŋala mu kan. Mais wonu rek ŋa bu gala ba nolam bu gala bu babe. Ku ñila wankure ña baytu wankure nenere. Wa fo baje. Nja jamaatu pir. Leta manding. A jamaat, a sankene ña, nja jamaat. Bari bu gala bololi, boni rege ñaari bo. Kunine kuler karambe noli. Kuler karambe noli de. Mala gen. Ku seku bu ka ku rambe ni ku tay bari bu ka man ko ña ku gugut ku tay. Lati ngoni sel ku seka ku tude. Maanoo ɲiŋ n lafita puru ka a yitandi ali la, ali ye a je. Ko n ka a wutu teŋ ne, n ka n ɲuŋ a la teŋ ne, niŋ a ye taa ŋa taa n na wuloo kono waliŋ. Wo le ye a tinna n taata a wutu, n tariyaa ke, i ye a loŋ ŋa diyaamu foloo ke jaŋ ne, nte le mu Sire Baaji, Joolaa Kundaa. Ŋa diyaamu foloo ke jaŋ ne. Wo le ye a tinna n taata maanoo wutu, n tariyaa ke puru ka a yitandi ali la, ko n ka maanoo wutu teŋ ne, n ka n ɲuŋ a la teŋ ne, ŋa a samba n na wuloolu kono, ŋa dookuwo ke. Haa, n lafita wo le yitandi la ali la, wo le ye a tinna ŋa maanoo ɲiŋ taa naŋ, ŋa n ɲuŋ a la, ali ye a je. Nto, niŋ ŋa a dookuu, niisoolu dundi naŋ, niisoolu ye, i ka maanoo faŋo ɲimi jaŋ ne. Ɲiŋ maanoo ŋa ɲuŋ miŋ na teŋ. I ka a ɲimi jaŋ ne. Haa, n maŋ dahaa niisoolu bulu fereŋ. Haa. N baadiŋolu, bii nte faŋ taata pic, n bota maani fee kono. Ka a je ko musoo ka dookuu ɲaa, tooɲaa, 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 tooɲaa. Musoolu ka bataa baake le. Ɲaalu jiibee ɲiŋ loŋ kate fela ti. Ɲiŋ le ke diŋo la school fees to, ɲiŋ le ke sinkiloo to. Ali ye musoolu moyi le bataa kuwo fo ɲaadii. I la koleyaa kuwolu miŋ fo ka a je ko sansandiiroo mu porobuleemoo ti aniŋ koloŋo la fannaa jaŋ. Woto n baadiŋolu, Gambia musoolu lafita dookuu la le, Gambia musoolu lafita dookuu la le, Gambia musoolu bataa kuwo, bataa miŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Woto ali ye manaani musoolu moyi le, miŋ ye a loŋ ko i la koleyaa kuwo fo, i la bataa kuwolu fo. Woto n baadiŋolu, moo wo moo ye a loŋ ko mansakundaa loŋ, fannaa kafoo loŋ, moo wo moo ye a loŋ ko i se musoolu deemaa noo dukate, niŋ i ye musoolu deemaa, i lafita dookuu la le, bii i bee faŋ maŋ naa faŋ. Because hake doolu miŋ ye a loŋ ko aniŋ soolu le bata jaŋ baake, aniŋ miŋ keta daafeŋo ti, miŋ ye a loŋ i bata jaŋ baake. Ali ye musoolu je, tooɲaa tooɲaa, manturo maŋ diyaa. Kabiriŋ nte faŋ jiibeta ŋa video, konko balanta. Tooɲaa tooɲaa, ka miŋ fo tooɲaa loŋ. Woto n baadiŋolu, Ala baraka baake, Alamaa kayiroo siyaa la, Ala mantaŋ kala kadaŋ kadaatoo la, Ala mantaŋ kala baa maasiiboo la, Ala mantaŋ kala dimbaa maasiiboo la. Miŋ bota kamera to, a ko n ka a fo a ye Aja Faati Silla. Bari n be a fo la Aja Faati Silla mu Lamin Faati. Ŋa a tentu baake, ŋa a jayi bii, a bota foloo kono bii. Bii a maŋ bataa bii de. Bii ŋa a je a ka bulu kono pujuk, pujuk ka taa, ka taa. Woto ŋa a tentu baake, ŋa a jayi. Ŋa a je dookuwo beteyaata, a soneyaata, a be a dek la, a be a dek la, ŋa a tentu baake, ŋa a jayi. Ala maa solo ke kende la kewo miŋ ye a loŋ ko a be nte la, Lamin Faati la. Ala baraka baake, Ala baraka. Wo, e danjanjeju. E bajaɲila fuñ fuledo. Jamu do na kiki bore lube. Bajaɲila. baluu dulaa. Aye, kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu dulaa. Niŋ i be tabiroo ke la, ka a ke la kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu. Niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu dulaa. Ka ye domoroo tabi dulaa to, dimbaalu bee la baluu dulaa. Niŋ i ye a je n ko kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu dulaa, dimbaalu la domoroo a ka tabi kutubuŋo le daala. Aduŋ ɲiŋ kutubuŋo daala, niŋ ali ye a moyi kaɲeleŋolu ɲiŋ kutubuŋo daala, wo le ka kaɲeleŋolu bambandi. Kaatuŋ kaɲeleŋo niŋ a konoo maŋ faa, a buka bambaŋ. Ye kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu dulaa. Aye, kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu. Kaye niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu. A kayi niŋ i be tabiroo ke la, i be a ke la kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu dulaa. Baluwo sooneyandiyaa dulaa, wo le mu kutubuŋo daala ti. Niŋ kutubuŋo daala n kolle be wo la bii yoo, dimbaalu bee la baluu. Kutubuŋo daala, dimbaalu bee la baluu. I la kutubuŋo daala, cosaanoolu niŋ aada kuwolu bee ka ke wo le to. Planning to have an uninterrupted electricity and water supply from solar energy in the Gambia and beyond? Worry no more, because Solar Enterprise will provide you with the solutions at reasonable cost. We have experienced personnel who can install and advise you about your electricity and water supply with a warranty period. We have good quality solar products from North America and Europe. We provide services and sell products to individuals, organizations, institutions, private offices, communities, and government. These products are solar panels, batteries, charge controllers, inverters, water pump, water heaters, freezers, submersible pumps, and general solar accessories. Visit our stores at 48 Kairaba Avenue and Brusubi Highway, or you can call us on 7657 479, 980 8483, 340 9400, or 635 9906. Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377 2151 or 983 2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Nan lañ rek, waaw. Togg gi ñor na te waaw, xankañ luñ wax cin bu naree neex, bu baxee, Xet gi jolli, xet gaa ngi jolli all over town laa wax. Home again. This is home away from home. Lépp loo xam ne rek da ngeen ñëw holidays, namoon ko Gambia fii, ma naan lañ rek bismillah. Axankañ, egsi lañ. Mu ngi nii. Weddi gis ayu ca de. Ñu ngi nii nag, nekkal lañ fii ci diggi Manjai. Ñu ngi on the Manjai Kotu Highway. Ci boori lan? Atlas bi. Waaw, ci right next to the Atlas. Duma sax introduce bagage yi, parce que bagage yi moom am sure ne, waaw, Kër Fatou def na ba mu baax, dinañ lañ ko benn bennaal ngeen gis ko yëpp. Naan lañ nag, anything loo lañ nama rek, boo dee gisu lañ ko fii, ni ngeen di def rek mooy ni ngeen ko taamoo defee rek. Ring ring, ma ne la aha, nga ne ma loo bugga? Waaw, loo lañ bugga rek, ñu indil lañ ko. Muy Kirkland water, muy Mott's apple juice, muy Apple Eve, lu mu di nekk rek. Axankañ. So Charles, mun nañoo doxantoo nii tuuti rek, moom ma jéem a woon gars yi rek liñ leen fi amal. Pine Sol a ngoog, Coffee Mate a ngoog, waaw. Citronella candles. Bu dee you like being outdoors, toog ci biti di enjoy the outdoors, indil nañ leen different versions of citronella candles. Ñoo ngi nii, neexet nag ba bugg a dee, waaw. Bu dee sonn ngeen ci muntaay ga laa wax de. Axankañ, ñoo ngi nii. Domino sugar. Different kinds of coffee. My favorite in the entire store is this sardine. Sardine bi, danga koo lekk te doo xeeñ sardine. I've had two already and enough bala maa jeexal bitik bi. Waaw. Bi mooy suma fave in the whole store. Seasonings. Lépp loo lañ soxloon ci seasonings, indil nañ leen ko. Muy lemon pepper bi, black pepper, the Caribbean jerk seasoning. Soo bëggee def sa jerk seasoning, muy jerk chicken, muy jerk lamb, this is the one and only seasoning bi nga xam ne rek moom ngeen soxla for that jerk. Different types of oil. This is my new oil now. Avocado oil. Avocado oil lu moo def? Cholesterol ñaari façon la. LDL am na, HDL am na. So avocado oil li moo def mooy dafay yokk cholesterol bu baax bi. Bu ko defee mu wàññi cholesterol bu bon bi. Waaw, I'm a health fanatic. Axankañ, lépp lu ma lekk rek dama ko bëgg di bàyyi xel. Si sekundaay nag, na ngeen fexe nag ba bu lañ ma simi. Xam naa di ngeen ne fi mu nekk nii nag mu ngi ci li ko gën a neex, loolu mooy lan? Mooy jaay affaire yi lekk. Bi Neosporin. Neosporin dafa nekk over the counter garab boo xam ne famille bu nekk war nañ ko mun a am ci seen kër. Xale yi buñ daanoo, bruise tuuti rek, gaañu. Ko nga am koo xam ne dafa diabetic nekk sa kër, this is a must have. Danga ko cee def rek mu daal di rek wér king. Waaw, Neosporin a ngoog. Lépp loo xam ne rek, most of the things I use at home, I try to bring for you guys in town. Waaw, tiki ngoog, tiki torch, you know, bii mun nga koo def rek ci sa balcony mbaa ci lawn bi, dafa dàqa yooyu. Waaw, muntaay ga tubaab moo nekk nii. Then tiki refill bee nekk nii. Yii nii citronella oils lañ. Yii, those are different versions of tiki. Nga xam ne yooyu mun nga koo def rek at the deck, the balcony, outdoors. You wanna chill out. Ahankañ, yooyu noonu la. Cereals yii nii tamit, these are all healthy cereals. Bi is my favorite. Organic la moom tamit. Xam naa di ngeen ne Binta, dimbale ñoo organic. Waaw, cereal boo xam ne la dafa am pumpkin seeds ak flax seeds ak granola. Moo ngi nii, am nañ different versions. We have that one and we have that one as well. Apple juice yi xale yaa ngi fi, wala juice yi xale yi laa mun a wax. Bi Apple Eve, it reminds me of back in the days. Mooy bi suma xale yi gënee nekk ndaw, you know, I used to love these juices. Emuñ rek si Capri Sun, emuñ rek si Kool-Aid, but dañ leen indil Apple Eve, ba pare nag indil lañ tamit Honest. Honest for organic kids. Waaw. So noonu la, bu dee nag yaa ngi am sa office and then nga bugga rek covid phobic, affaire baa ngi nii, hand sanitizer in a super, super duper size. Ahankay, moo ngi nii de. Xam ngeen ne nag lu maa def rek duma ko cof, dama ko def ba mot. Moo ngi nii, hand sanitizer baa ngi nii, a big, big size. Maalo yaa ngi nii, Cissé Kunda yi, ana ngeen? Excellent. Different types of rice are all here. So we just setting up, ñu ngi just set up, ñu ngi yokk more stuff. As a matter of fact, suñ new shipment baa ngi war a egsi tey. Boobu dina war a am adult diapers, you know, the dispense, ak yeneen, ak yeneen, ak yeneen. So ñu ngi right here on Manjai Highway. Soriwuñ ak Atlas bi. Atlas bi used to be Elton, léegi Atlas la. Ñu ngi jàkkaarloo ak Doctor's Lab. Waaw. So I think those are very, very good landmarks. So place bi naxariwuta am, naxariwuta xam at all. And most importantly, di nga am space pour park. Soo ñëwee, all you gotta do is park nice and neat outside. Loo jënd, ñu dukki dukki indil la ko ba ci sa biir moto.